Hello, my people. We are back again, my people. Good news in the house. Good news for the daughter of Senator Ike Umandu, Madukwe. Im daughter wey dem dey call Sonia don finally see person wey e wan donate im kidney for am. My people, this one na great news o. Good morning, everybody. Good afternoon, good evening, depends on where you are shining or where you are watching from, my people. Make I no go speak ogbodo oyibo English. Una know say this senator daughter wey dem dey call Senator Ikure Mandu don finally come outside, come beg public say make dem abeg, make dem help her. Say she dey kpeme dey go, make dem no let am kpeme, because of say im family member no go fit give am the gizzard wey im dey find, my people. Na I say make I let una know say person don finally come outside wey e say im get like im own gizzard wey e dey find, wey im go give am. You understand, my correct, correct people? Na im make me shout good news, my wonderful people. No be small matter o. Hey, I happy well well o. I happy for this our dear daughter wey she come see person wey e wan give am one gizzard out of im two wey. This pastor wey una dey see so na powerful man of God from Abia State, my people. He don finally come outside. The one wey dey with bow tie for neck, ehen, na be the pastor. Na prophet, no be even pastor. Prophet, strong prophet. He get prayer house. Im name na Prophet Moses Eze. Very powerful man of God. He don come outside say he go donate one of im gizzard give the senator daughter, make she take dey waka dey go, make she take dey jolly dey go. Ah, what God cannot do does not exist. Barely 24 hours wey she take cry, come outside by herself. Na wetin papa and mama suppose to do be this one. Na God go bless this pastor for us. So if una wan know the pastor, the pastor name na Prophet Moses Eze of Covenant in Christ Ministry, Abia. Na im picture na im dey right as I earlier tell una. Una understand? He don already declare willingly, without no penny, say he go donate give the daughter of former Deputy Senate President Sophia, Sonia or Sophia Ekwere Mandu, Ekwere Mandu, with wey e dey find gizzard, one gizzard dey go. Okay, so this pastor wey una dey see so, this prophet wey una dey see so, he reside for Abia State. So he na the head of the Covenant in Christ Ministry, popularly known as Prayer Garden, located at Ogba Hill, 7 Up, 7 Up in Abia, as one of the, like, he don already talk say he go give am one of im own gizzard. You understand? Una no vex, I dey call am gizzard because of YouTube. You understand? So I need to break am down because many, many things wey dem no dey like, make person dey knack for their ear. I know say oyibo ear soft well well pass our own. Anything wey we knack for our own, we fit dey take am, we be Africa. Oyibo no dey take everything like that. So we have to break it down. Okay, my people, their ear soft well well. So na so e take happen, my gorgeous people. So the pastor don volunteer say he go give them. Una know say they be carry, papa be carry this small boy of 15 years go UK, make e for go collect one kidney from the pikin hand. Na the pikin raise alert, shout say, "Ẹ gbà mí o, ayuto, I dey for problem. Make una come see say Diana papa wan collect something for am." Na im police come gbab the pikin, gbab the boy, yeah, even gbab im wife join am. You understand say, ah, they never hear this kind thing before. Why you go go illegal way like this to go do this kind thing? So at the end of the game, my people, like this pastor now come outside, come volunteer willingly, say he go do am. Say make the girl no worry at all, because the girl parents no dey around again. You understand? Dem dey inside UK. You understand, my people? So now the guy don volunteer now say he go do am willingly. So make the girl no worry. Na to just go ask for the inquiries, wetin dem go need, wetin dem go need. Who really see am for this picture know say something is really going on. Say this pikin no true true dey okay like that. So we pray for God Almighty to make this girl dey okay. So we pray that God go bless this man of God wey dem dey call Prophet Moses Eze, wey e come outside willing say he will give him own one of him gizzard to this pikin. Na God Almighty na go fit bless this Pastor Eze for us. So my people, na so e take happen o. Now we come say make we thank this man of God for coming out to donate for this girl, for the daughter of Senator Ewere Mando. Na God na go fit bless this man. Abeg, Nigeria government, our Nigeria big big men wey e dey for the seat of Nigeria, wey dey handle the fund of Nigeria, wey e dey talk the something wey, that is, all this senator, this senator, that politicians, abeg, make una try, make una build better hospital for Nigeria, make una do good thing for Nigeria, because if to say the Nigeria na good place like obodo oyibo now, everybody for don run come outside say they wan do this one, they wan do that one for una pikin, una understand? But unfortunate, una no get that friendly mind wey una wan take do all this. Na to go dey carry money dey go another country, na im be that one. Make una gather una hand together, make una repair Nigeria, make Nigeria become one better country, you understand? Country wey everybody go dey love to go. People wey dey obodo oyibo, pikin wey dey born for obodo oyibo go dey like to return back home. Make una try, make una build Nigeria to a better standard like the UK wey una dey like to rush dey go. See now say everybody, people, una pikin now dey cry for help now. Nobody wan come outside because hungry man no dey donate gizzard. Hungry man no dey know whether another person dey. You understand? Because people come even dey ask say, what about her friends? She no get friends again? The rich marry the rich. Una wey be the rich, una no dey like to marry poor people so that make the society for blend together. You understand? So una like to marry una sef. Na make many people no come outside. If not for this man of God, wey God touch him kidney, say make he still give one of him kidney out, the man for no come outside. A lot of Nigerians dey there. People wey e don dey old, wey go like to just, okay, me I give you, me I waka go where I dey waka dey go. They no go like to give, because if una get money, una no dey remember the poor. If una get money, una no dey know whether people dey. But na God dey watch all of una, because na all of us gather create that Nigeria. They no select una put for one place when God dey create that Nigeria. You understand? Once una just enter the seat finish, una go just disappear with Nigeria money. E no good at all. You understand? For your pikin to come outside come dey beg for public, you don know say water don pass garri. You understand? Abeg, rich people, make una no still dey rich only una pocket. Make una dey donate. Una dey overseas, una dey see wetin dey happen for overseas. The way all this small small money wey dem dey share dey go, make una still dey share una papa money. E no go finish, because una 15 generation no go chop the money wey una papa thief. Make una still dey share. Come outside, still share. No be say you go club, go dey buy only champagne. No, e no good. Many people for like to come outside to come quick donate, especially the poor, because they go need the money, but they rather not do it. They like to dey in that poverty than to do am for a rich person, because una no dey value poor people for that Nigeria. Thank God say the man of God don finally come outside say he go give you one gizzard. Okay, oh my people, I will leave una for this video. Make una watch the full video. Please, if you are just watching for the first time, you are highly welcome. After watching, subscribe and on your notification bell. On your notification bell, so that anytime I do upload, you'll be the first to be notified. To my new subscriber, you are highly welcome, and to my returnees, may God Almighty bless you. My wonderful people, people wey dey follow me for my Facebook page. Ah, oh my God, I dobale for una. Na Papa God go bless you for following AB World Entertainment and Osarate Gist TV. I really appreciate all of una. I will see una for another video. Una catch you for una.